Ini tum ning arong kopi pos ini ning arong ku kipudam belakang te pini ingdeng plike batrok Bharat Janata Party amahang ketek are ni lo nili tumalang tum long kesepa long nili tum kopai kopi pot tuma alang itu amahang ketek ani long nili tum arni nili tum ke join long ke nili ning charong lo lapen APHRC apan ki kroy kadu gawe ke chetong pini kadu gawe ele tum BJP long ke mars dun an atum apata nilihin pen ale tuhan kardom pilo nasi jasemet pini 24 long dopani consistency mondor BJP ahin pen ke paceri pon mars joining labang so mai long nang chetong dun man kido Dr. Tuli Ramdong Hang ke hai lapen tim Karbiang long lapen te Dopani BTC Chairman lapen te Dopani MAC Sarwan Telenga Dangoria ni alang Tuhan la kithe kiti kaduk ave dai sangsong kido ana phanta BJP amen taram pen BJP kardom pajelo kardom aprang si nili kijok hicohangang tung athe ko pepot mate kidam tangani anta nikan proxilo nilita APHRC alam kaheloi lasila solong da nili ithe thini kechok damde ke li damde tokok rahai ma ke lep diat tokok rahai lasi alang ni tum tim Karbiang long mate BJP tuman si akhe jok chohang maprang lo lasi ithe nili nali tum pini APHRC ke pen ke bang ana tuman chuning ri kang tung lada chatai long edo ana tum atung athe kopia pot pote ili tum pini ning ke chethe Dr. Tuli Ramdong Hang ili tum anu to lase alang lilo aphan ining ka chethe ana phan nili pini nali tum dak APHRC panai chotong dun ana phan tip ki thuriji phansi nili hintan chuning rilo APHRC pen ke bang an dengja pias pen chenglok inglong chedon tarkong limjir mukhuti pias lapen kadu gue ta thur peci phasi chuni rilo APHRC pen kelangan ele tung asafan kadong pisinang kadu gue ta ase the pan Richard Sinang choro lo kadu gue phanta ini jadi APHRC fan kasorsar danik athe kana sase athe kopia posini pupote nili ning gitu lapen alang itu ke claim ke dam ke chokche ke ja ke chokche ajoy ne ni president masih bang jui pelotane alang itu tuhan ile tum kasorsar dam ji Allah masih avelu athe ne li ke wang ke alang tum ke chokche ke thekte kalapen ke aron ke claim ke dam ke chokche thektik ucini pame ben sini BJP long si pom dun Zalang le tumhan ni himen hang ka sorsar danji po ke chipudu nelo ke sorsar kali ne ke sorsar ateng si bini neli nali tum BJP long na chipo ne ke sorsar ana sesilu athe ko pipo Dopani homosti long ke klang ke dam non aprang ala ne tum kone chi thurun ji athe un e nasi bini ningarong pilon Ingdeng trokya plat trok along ke pacha tondun pen BJP long ele tum ke join dun lasi lada alang le tum han ke cheng pen ke claim ke da le tum han joining ne aprang le tum han like kikin ke rang se ke chipa duk dun alang tum han choro lo unu lai chan ke hai lapen monti so ke hai lapen lilis maido ke hai tum ta ladak na ko muri the ke pora lang tum han choro lo Kopi posi ni BJP ke join dun mat lotang te ili tum kaduk aveta hek prong chini nili yang phang te hai ne nang li tum si ke chini wa prang la pe thek long wa prang ili tum asar alui sa ko mate ili tum asar Dr. Tuli Ramdong Hang ili tum ne ke Japon kaduk aveta hek prong kaching thuramu ili tum lakha masi une la pe ili tum
cultural anat punon, lapen development anat punon, lapen khai, lapen dhorom jati cikupe, ini tum kaiket ta thek dunong prong, alang ni thwan tum chethan, kaiket ta chethan nanti, ar ilum rat tum, ate ilum thek prong gaya, alang tum ke claim kedam, lapan si ini tum ningarong nene ma, ini tum banon. Apran ko Kongres a sarkar ke dohu deta ini tum lapan tarbiang long ke cingpul thekang long le eta le tum non BJP sarkar tum ini tum lapan develop mena ke pi ini tum alang le tum lapan si ini tum ning che phe dunang ila lapan lasi plan ke bang ji long lata ini tum lapan sose development long jang ji lapan alang le tum cingpul klem kon ji ning che phe dun ba sin ini tum da IPHR COC BJP long join nun do Asi choro alang ni pan tum Dr. Tuduram Rohang ini tum apan panong lor pen ametang nasai pen si ini tum anang hungri lo Halloween pen sita tapi non ta cing thura motin ason tin mo pen ini tum Kongres pen nang sepok don terang saho ke hai ini tum pan pacini ya lo non ini tum ason ni mali tum sahel group pen jeng lo Urunadoi penceng lok, Hemso kadu kawe, ini tuhan iplakne, la so party pupe, la Kongres party pupe, la BJP, la CPM pupe, ESDC pupe, CPM IPHRC pupe, ini tuh Kerlang pangbar pek, la puson, alidar ke, alang lider dan pusinili, sini dam la pek dam long, la se alang ni long kecerap dun, kadu kawe. Kita kini tum anda aning neoa ini tum hana sabta ning apa duke itu nak klaim kita anda nasi pini ning carong olo nali tum kadu ka ve heta ning ke kirara thek la pe ning isi ki do dun theji pen ke char silo